Lelo Banyasa Voice Box aboni kalinda mendi mtsogole wa bunge cha Malawi First People First akulankhula ndi chipani cha UTM kuwauza kuti mwafulumira kulandira anthu mu chipani owa akunena izi pamene ndithu zikumveka kuti adalitso kabambe amene anachoka ku DPP tsopano awalandira ku chipani cha United Transformation Movement UTM. Mwambo walandira kabambe unachitikira ndithu ku Masamba Njati mu boma la Tcholo. Ndete ndikhali modzi kuti mvuta boni kalindo akuti chani pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina pano pa Nyasa Voice Box. Kumawa ndachenjeza President Chakwera ndi boma lake kuti asiye zina ndi zina zimene zingawapangise a Malawi kuti azipitirirabe kukwiya. Ine ngati president wa anthu osauka sindizasiya kuyima pa chilungamo ndipo sindizalola kumuona Malawi akuzunzika mu zina la anthu andale, mu zina la anthu achipani. Nthawi yopsezana ku Malawi idatha kalekale ndipo tili mu dziko la democracy limene a Malawi ali ndi ufulu omalankhula zakukhosi kwawo osaopsezedwa ndi wina aliyense. Ndafuna ndikumbuse President Chakwera ndi anzako onse amene muli mu Tonse Alliance kuti ngati kunali anthu amene amatukwana boma la DPP kulitukwana kupangisa mademo kuswa zinthu ndiye mudali ino a Tonse Alliance. Lero mukuoneka ngati ndino madolo chifukwa mwalowa mboma, koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kanthawi nkachisiru kaleri jatikati mwalowa mboma 2020 lero litili mu 2024 ndipo posachedwa pompano a Malawi azipita kuzisankho. Mukanakhala ena anzeru mukanayang'ana nyumba mwano ndikupanga stock taking ndikuona zimene mwapanga zimene mwachita achieve komanso mukanachepesa kubweresa mkwiyo pakati pa a Malawi mu dziko limene ndi jahena kale. Ndipo mmene akukhalira a Malawi panopa ndi kumwalira sizi kusiyana. Choncho nchitidwe mukupanga omafuna kuti muzitokosola a Malawi siku lina muzaona polekera a Malawi watakuukirani. Njoka yofasa imaluma komanso mkango ukanyowa kapena kambuku akanyowa samakhala kuti ameneyo ndi fisi. Fisi ndi fisi, kambuku ndi kambuku, kapena akanyowaso mkango musaone ngati ndi mbuzi. Zulo usiku apolisi popitirira ndi nchitidwe omazuza a Malawi osalakwa amumanga mwana wang'ono wa mbusa wa CCAP wa Blantyre Synod Chiyanjano Mbeza. Chiyanjano Mbeza amazitchula kuti siya kapena kuti CIA. Ameneyi ndi mwana wang'ono amene ali ndi studio yake, amabenamo mafilimu, amabena nyimbo. Munthu ukafuna kuti uli ndi flash ukufuna utenge zinthu zako akuyikire nyimbo za makwaya kapena nyimbo zina ndi mafilimu, Chiyanjano ndi amene amapanga zimenezi ndi kadaulo. Ndipo mukafufuza ku mtundu wawo wa Mbeza ndi anthu amene amankana apita malo osiyanasiyana, kufamile kwawoko ndi anthu oyimba. No wonder Chiyanjano ndi munthu amene akupezeka ndi studio chifukwa amajambula songa khale makwaya komanso kujambula tinyimbo tina ndi tina ta anzake. Lero apolisi atamva kuti Chiyanjano ali ndi studio apita kukamugwira pakati pa usiku kupita naye ku Blantyre polisi. Atipo muganizira kuti mwana ameneyi ndi wabakiri muluzi, ndipo aenda naye pakati pa usiku kupita naye malo osaziwika. As we talk now, abale ake a Chiyanjano, mazibusa wose a CCAP ya Blantyre Synod tikunena pano manja ali mkhosi chifukwa mwanayi kumene apita naye apolisi sikukuziwika. Akunena kuti akumuyimba mulandu wabakiri muluzi, mulandu wati ojambula zinthu zonyoza President Chakwera. Komatu ngati kunali munthu amene ankatukwana nthawi imeneyo, ankanyoza komanso kumalemba ma statement a DPP akapanga zioneka ngati nkhanza, anali Lazarus Chakweratu. Ndipo ine ndimakumbukira nditamangidwa ku Zomba, Lazarus
Lazarus Chakwera anayima mu parliament ndikulankhula moopseza kunena kuti Boni Kalindo atuluke. Lero tikudabwa kuti Lazarus Chakwera amene sopano ndi president wa ziko lino akulekerera zopusa kuti zizichitika mu ziko la democracy. Ziko limene ndi ziko lozunzika kwambiri, ziko la mazunzo. Amalawi akuzunzikamo mu ziko munomo. Malo mokuti mukhale ndi ma solution opezera anthu chakudya mmene ndi njala ikuchita lomu. Pakali pano Malawi munomo anthu ali ndi chiopsezo cha njala. Boma mmalo mokuti mutanganike kumafunafuna chimanga kuti mwina Amalawi apulumuke, mulibize kumagwira anthu kumaamanga pa zinthu zosaziwika. Komanso ndikumayendesa long distance monga mmene amuzunzira mwana wang'ono kumene apita naye amanama kuti akupita naye ku Lilongwe. Abale ake akafika ku Lilongwe chiyanjano uja kulibe. Apita ena kumangochi mwana uja kulibe. Kapena mwina apita naye kudwangwa kujama muika Boni Kalindo kumeneko kulibe. Kapena kuchiteze kumeneko kulibe. Sopano mwanayi wapita kuti chimo likakhale lokhala ndi studio mukanapa ngatu manyasi. Pakali pano kafukufuku wanga akuonesa kuti Malawi muno mukhala njala yopsa. Mmalo mokuti inu mukanagula ngakhale alimi amene akulira pano amene Malawi momuno amene ali ndi chimanga. Malawi munotu muli chimanga koma inu mwatanganidwa andale ndikupita kumakagula chimanga cha ku Tanzania kuti muzipezapo ma commission, kuti muzibera boma, muzikweza ma kgs komanso mitengo pomanamizira kuti chimanga chichi kuchoka kunja. Yeti ma traders ambiri kaye mu Lilongwe kunchinji sewu wa nchinji kuchokera pa Waliranji kukafika kunchinji kweniko kuli chimanga, kwa Kamwendo, kukasungu, kusalima kuli chimanga. Mmalo mokuti inu mukanapereka ndalama kuti adi makiyambe kugula chimanga, mulibize kumaba ndalama, mulibize kumamanga anthu. Ndikanakondwera kwambiri inuyo masiku anu amene asalawa mukanayang'anira Malawi ndi cholinga kuti mwina akakupaseni vote. Chifukwa olo tipite ku industrial court, industrial relations court, anthuso kumeneku akuzunzika. Tikanapempha inuyo a chief justice, tikupempheni a chief justice Amalawi afika posanduka kukhala akapolo muziko lawo amene amapita ku makhoti kuti akapeze chilungamo. Makamaka ku industrial court kumene akuluakulu wake ena ananyanyala kale ati chifukwa sana kwezedwe maudindo. Tikunena pano onse amene amapita ku industrial court kuti akapeze chithandizo chokuti apasidwe ndalama zawo kapena kuti akapeze mayankho ochosedwa ntchito mwa unfair. Onsewo ena akutenga 5 years, ena 10 years, no justice. Kodi Amalawi sopano akapumire pati? Ife tinkaganiza kuti Amalawi apumano sopano koma ayi, ndipo mavuto sali ku immigration koka kumene anthu akumagona konko pa mipando, kuona nzimayi ali ndi mwana, kumuona nzibambo wasiya banja lake akufunafuna passport yonso ya fake ngati yoyo. Mukuzunziranji Amalawi achakwera? Mukuzunziranji nthawi jammapanga kampeni munkachita kupanga matama ndikumachita boast. Lero li makampani onse aja mmalonjeza kuti muwazusaja, palibe kampani olo imozi. Even olo muzipanga matama kuti mwabweresa mafuta koyamba kuzera kwa minister wanu wa zachitukuko kapena wa transport kuti muzipanga matama. Ngongole tu imeneja mafuta ajabwera pa ngongole asakuziwa ndi ndani. Mukanawapumisa Amalawi pa mavuto amene akukumana nawo. Lero li Amalawi akukhalira mu mpati, Amalawi akuzunzika kwambiri. China chilichonse sichikuyenda koma inu muli bize kumafuna kuti muzimanga anthu. Even olo Reserve Bank of Malawi inasiya kale kuchita check and balances za anthu ogwira ntchito ku mabanki. Inutu ndikuwuzeni anthu ogwira ntchito ku mabanki akupangidwa exploitation yoopsa kuona kuti kodi uyu ndi bwana uyu ndo osatira kwa bwana, ndalama zimene akulandira ndizomvesa chisoni.
akafuna kuwaenjezera am'mabanki 12%. Kodi 12% ndi devaluation munthu akapanga nayo chani? Koma a Reserve Bank muli pe ndi akuluakulu wanu. Ndipo even olo anthu akapita kuti akagule magalimoto awo kuchokera kunja akuvutika m'misewu kuchokera ku Songwe akumayimisidwa pa Chirumba Garrison. Munthu alipira kale galimoto kuchokera uko ku MRA ndiye ukukayimisidwanso pa Chirumba Garrison akunena kuti bweresani mapepala anu. Mapepala aja ukapereka akunena kuti amene wakuchajani sana kuchajeni bwino wakuchajani mochipa perekani ndalama zina. Munthu ukuzunzika ena akuchoka pamene paja alibe kanthu pa Chirumba Garrison akaendaso kufika mukasungu nayeso wa MRA wa mukasungu akunena kuti amene akulipirisani pa Chirumba Garrison komanso kusongwe ndi makape amene abera boma koma ndalama zeni mulipire pano. Kodi Malawi iyi azapuma liti Amalawi azamva liti kukoma ziko lawo chifukwa mukungosintha malamulo mukungopanga zinthu zokuti muziyazunza Amalawi. Deire anthu akuzunzika. Kaye azimayi otenga mabizinesi awo ang'ono kuchokera ku Zambia, kuchokera ku Tanzania, kuchokera ku South Africa. Inu ya MRA mukuzunza anthu kwambiri. Kodi kumene mmakhalako simmapasana nzeru kuti kapena mwina pamene tikupita kuzisankho Amalawi mwina atikonde akatipase voti? Iyi ndeti kuziwa kuti voti yesi mukayilandira koma at least bebwezi pamukumapanga zina zake zokuti mwina Amalawi amve kukoma ndipo malanuli. Ndi apa mwasintha mukuwapasa ma-activist ma 50 million ma-activist afeki ma-activist onse afeki pakali panopa akupita kunifi kumakatenga ma 50 million koma ndalama zaphweka abale. Aku South Africa, aku Tanzania, aku Mozambiki, inu amene muli ku UK, America, Amalawi tabwerani kumuzi kuno muzaone mene zaphwekera ndalama zopanda shulite. Ndipo president ndi vice yache onse angoenda mosavuka koma andale ena ndi awa president wawo wangotisiya wiki yatha koma chipani achigulisa kale. Kumakhala ngati ku chipaniko kulibeko anthu anzeru amene analiko koma sanga amulandira munthu. Inde munthu wina aliyense ali ndi ufulu wache olowa mu chipani koma UTM tumwaonjezatu. Mukuthamangira chani? Zikungooneka kunena kuti pali wina amene walandira ndalama ndipo ndalama ndi satana kwambiri zokuti kunali Saulo Chilima anthu amba kuyiwala ndipo sananame kunena kuti anthu apaziko amamukonda munthu akakhala moyo koma ukakangoyikidwa kumanda amabwerera ndikumakadya sima pakhonde ndikumaseka omwe aja akalira aja. Ngakhale olo wakubanjako sanapume misonzi sinate lero makamulowesa kale munthu wina muchipani. Osadikira chimene mukuthamangira ndi chani ya UTM chipani cha mapesi ena ananenapo kuti moto undu wa mapesi mmene mukuteremu ndiye kuti chipani chanu chikutha pang'ono ndi pang'ono. Asogoleri adyera, asogoleri osalemekeza mizimu ya anthu ndipo olo muzika yasa makandulo mupindulapo chani popeza chipani chichaoneka kale kuti mwachigulisa. Ndipo mmesa munthu ngati akulowa mu chipani akanakalowera ku area ndikukhala konko mukudikira nkhani nthawi ya convention koma ino mene mukupangiratu munthu yomwe mwampanga kale munthu yokuti sawane yeye ndi president. Ndipo nanga atakhala kuti kwazuka ena openga misala ngati ineyo kunena kuti mujipani mwatu musiti kufuna anthu ena anyuwani aliyense wanyuwani asakapikisane nawo mpanga bwa. Mutakhala kuti nanunso mwasanduka ngati chipani chang'ona cha MCP aja ananena kuti aliyense amene sanathe zaka ziwiri asachite nawo kompiti muzapanga bwa. UTM mwana wanga waferanji mwana wanga UTM kususuka iwe UTM kufunafuna ndalama UTM utenga nazo matengatenga abale zona osadikira eti koma ndale ku Malawi ndale ndipo andale alibe pabwino andale samaona zinthu zabwino. Mwaiwala kuti muli ndi injunction
chifukwa tu munali ndi meeting yanu posachedwa pompano mwayilepheresa mwachinunu, koma ife tikuziwa kuti kunali injunction chifukwa chokuti ati mwatuluka mutonse alliance opanda kusatira malamulo. Ndiye popeza paja UTM ili ndi matimu A, timu B, timu C, timu ya makandulo, timu ya ambuye boli kalindo iwe kaza wa UTM ania zako ile zili baona kuti ulizanga limakoswa nyengo yong'alula kung'alula mukamva kuti UTM yata musazadabwe chifukwa cha atsogoleri osusuka amene ngakhale mzimu wa m'bale wawo sunayambe kugona m'manda. Ayi 2024 muziona.